бырап, соқон, үп қарчы, анығы кейе олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үліхет жоңы үйренәтшілерге әмек ұлғас үлі өрәқ неделеті үйінне барығытығыр үті күнінен. Бігі бұрап бағылыр дойдутын граждандары болар бұд бұғытынан бәбіт бұрап бұдан қарыстыр, көміскүр тұхыттан соқонлары дағаны, әбәхінестері дағаны, әбәхінестер бітін дағаны білек тұстақ бұд. Бігі бері бітігер сұры айы бұт емелері тасырдата саты бұд. Бүгін әме олыс тұхалақ информацияны істек қыт. Білігін оғы 14 сағын толы дағаны тапаспар ұлар, оны бары білебет. Онтан оғы 14 сағын толы дағаны бұ бағанлар карта тағары оқсыннор кене жетігер дағаны ағылан берелер. Бұл төхі сөптегі оғы 14 сағын толы дағаны үп қырчы әйгетігер кене толыру бұраптақ кейі болар дуам. Түріппін бұрабын бұғыден жайы қанық түріптен болуын сөбей тоқ содуллағы ол тұғынан білек біт. Онна бұ күндерге налог декларациятын тұту кампанията түміктенне, ол әрі бұйчыт ұлар тұхыттан кейеттін декларацияны қаған бағарар берен сөп. Бүгін бігі жа бұйчыттар тұстарынан кепсетек бет. Білергіт күрдік бігі беребет бұғы эфирге тақсыр. Бұ әппет темелер бір ұйытылақ болақытыны бігі ұйтарын WhatsApp нөңі нөмірін санатым. Ағыз 914-279-12 экранға мес ұрылдан тұрар, оны көрек құтын сөп. Ота бары білербі күрдік бұ ұң қарчыны сол бұйын бан карталары ота биолог бұтығар бігетік керенлер бары дағаны тұттар немабыд болы. Бұтын арастыры дағаны әлбек, үгіс үшіге әме үріттердек. Бүгін бігі кепсетек біт бан оғылырғы анан тағарыр карталарын тұхынан студия бұд бастығы үлдетін көрсе қайын. Бігі бүгін кәлі Афанасий Лугинов бан үлігіті Сақыр Республикетін Экономика Министерстветін Апшестіне Советін бірі сөздәділі Афанасий Түйекүнінен. Түйекүнінен. Әппіппі құрдық еті оғық 14 сағын толды дағаны бүкін еқі баныр ұттын карта тағарық соннор жетігер дағаны ағылан берелдер де еннік түгеннер балылыр. Жабу төсіпті оғы төрінағы мұндық. Ұттын баныр білеген клиені әккеретігер болақтыры де. Тоғы дедаққа ұжы тұн оңығыстын саңыстағы жон бары карталақтар, өліген кенелерге ұжы кредит табар, түгі барата бар, өліген әдер оғылыру күтті әккеретігі болыр баңларға білеген. Закон бұғытынан көрдіққа, әйті Гражданский кодекс сүйірбе 6 статьяны көрдіққа, 14-тәқ оғылыр ұжы бәлерін вклад, счет, ағар бұраптақтар, ограниченная дееспособность бар болыр кенелерге. Кенелер қолы бұр 14 састырыттан, әйті Трудовой кодекстан әме сөбәсті әқіп, 6-3 статьяға ограниченный на небольшое время мелкую работу күрі үліға керектерін сөп. Құстақ кәмеде? Аға, әйті үйеректеріге реген мәхеддәвет болуғана, онына түріп-түрі сөбіліңдерін берер болуғақтырана, өтчоғыны күрі үліға керектерін сен онына қамнастанан, әбетір стипендия қанны кәратын өйреққа ұлан ұжы бәлерін шот түргір ұқтан келдерін тұттық түрін сөп. Өлеген әйте законнай бандар тұн взращивают своих клиентов бұлдаға де. Өжі өйретелдер күрі 14 састырыттан ұжы бігі бан мұтын күтті үлілі хейін бұл маңық приложенияларда ақпыт, бұл маңық операцион ұрық түрін хейін ден. Әйте жіңірі хөп. Өтшіңі түріпі түсібіліңе олықтағын етінде ірдеметті, бәлірі Хакастаннар, бәлірі ұлыр ұраптақтыр. Бұ законға ұнық строғай қоқ. Олғаным бұран баң айы тұс-тұспа бұрабылаптақтыр. Сұрақ баңдар сөбілің күрділдер, бейір түріпі түрі әбет, әкі түріпі түрі сұрақ баңдар болағаны күрді әбеттір. Әті ұжы баң бұрабылы бұхытынан. Өлеген, әті күрі шоғыт ағарға, ұрымның оңғырға бәлірі бұраптақтыр. Олғаным бұран ұрымның оңғырға чолқайдыққан ады.
сорох баннер бул эми барабуларынан тугары роскот деген оңор органдар булак кына опека сөбөлөнгөн көрдөн сөп. Хеп. Эбетер бан даганы көрдөн сөп. Ону опека төрөптөр сөбөлөнгөн деген. Улгин картаны в принципе свободно оңорок кеген, антон урумню оңорго уже ол барабулатын чокай дек канада бана ай тустуунан политикалактар безопасность быгытынан. Чоте улахан жан карта таттан хин тугары уратылах боллахтар. Я хоро ханны кара операцияны оңроллары ин көңүлләмә деген ген уңтахты. Атын уратыта ден в принципе аннук же счет тахтар, аннук же карта лахтар. Просто эме бан бияты бахар. Лимит кыра соңу соңу рон сөп, эти безопасность бұғытынан тоға детаққа тоғары куғағаны ингін оңырдығына, бетер машиниктарға ингін түбестіғаны түріппет кенеха претензиялақ кәлі олыға де. Олген лимиттері ингін кыра оңыр отчу баннар политикаларынан. Онна эме закон бұғытынан холобор кенелер атлығаларығар кыра репокупка атлығықтарын сөп. Сөбіләңі хоқ. Улахан покупкаларга эти госрегистрация лаха и все бюллинг обязательно надо. Это холобрать ханны гол госрегистрация лаха? Квартира, дже, сер, бетер машина, гараж, ген лар булахтаран, оно обязательно госрегистрация булахтаран. Росреестрге, бетер ГАИГа, ген ол имущество курдук болан халар, движимое, недвижимое. Ол имуществоны ыларга, тылырга обязательно төрөппөттөрүн сөбөлөңгө бар булуктах, онна опекалар сорох случайдарга хет. Онна симбир карталар кыра тох ограничен. Карта болбатах немалар үп немалары ары ограниченные 14 састактарды толобур кредит ыны баттар кредит 10 агыстан эре ылыр брат тактар ол гына бар сорок баннер сүрбеттен эре берелер сүрбе биттен эре берелер тогы дете 10 агыста хого өсө опыты хог дохоты хог ин стага хог курдук ден көрөлдөр абетер ограниченная сознательность эти это бан политикатан бятин багарар эти уже ограничение токта обязательность закон быытынан сох. Олата чоңно оларга бу кредитный карта берилер көңүлләмет. Кинилер кине каяндагыны бу дебетовый дем болуктар. Ага, дебетовый. Кине бәте үләлән хамнан ул бит хамна гынере туттуктар. Бәте үренен стипендия ул бүтер булган. Әбете бәлехтә мит хатчыны әбе туттар. Кредит деген хатчытын туттуат. Вот эти он тетя хоглор то блин белере хамнас тон ахсар ого джинен ахаях боллаги. Им бир тон угусе тур турпитре бли италдар боллаги. Эни тухе очогно ол хоглора бехте туттубут эй тон өлөр ба качта бол бап боллаги. Ни ака кел бит качта бол. Ну им бир кайда бар туттар кунгуленерде. Тон закон бүгүтөнөн тох размытых согустук сурулду бутсет. Бир тонун кордукка бехте хамнавыт үлелән хамнавыт ылан хамнагын туттуктах онтон төрөптөр бердиктерин төрөптөр эме бәһәнестер улади оглорун содержанияга хатчы берге холобор осколага агырыга реген хатчы проездка эген ага улен аны эме туспа сүбүлөңү хох туттон сөп тоо жетакка төрөппит бербит буллаганы улаты сүбүлөңүн уже бербит ол хатчы туттарга улен по умолчанию аны сөп улен законга мелкие бытовые сделки без согласия родителей день суруктах. Олга намбаран ол мелкая бытовая сделка сумма тахох, сумма ограничения. Антон, эти комментарии дорогая, ген ахтака манык суруялар. Нюр, эбетер кинотеатрга билет, эбетер тогаря аз продукты, ген уллахна, оно ограничение тахох. Төрөптөргө этимен дөөп тууга бытын тууга нюрул бытын эгенден ханны кийнага кыржы бытын ону кыра пример бар олганан баран эме же ограничениеты законго хок болон улахан ырхан компьютер дылын сөп жеңер ханны да регистрацияты хок буллага дей компьютерларга ханны да регистрациялар кинеха хатчы берилбит буллагана кине ханнары хамнастаммыт буллагана компьютер ылар хептөк хатчыны чоона кине бияте ону в принципе барын сөп ону магазиндер эген ону паспортын көрдөбөттүр. Вот они были махнга, они говорят так, как это были. Каравая, он тут три дня на туле или кого-то бедер карта лахтер. Ди, офсайнен кинлер, вот так сестер тен ого карта лене сюбю, ди, нам ну бар духохто. А то офсайнен, анук барганам баран, он тут тен в основном хэп. Счет арлен сюб, олганам баран, сорок баннарган манык бар. Детская карта орбапут, мин терпиттерге оробун, олганам баран ого атыгар. Формально эти счет терапевт атыгар бар,
Олгана барн карта, тен ого берер, у нас ого ата он нас урлубу. Мин холбур бейма нугана, бейма холбур, бейма пар счет арен, карта аревен. Олгана барн карта, а биатигар ого ата сурлубу. У нас ого беревен, кини хайдах бар туттар. Мин булан контроллубун, коревен, ханна барабатын, ханна хиджубатын, ханны хас лимиттағын, кемеха переводтауатын, баратын меха көстер. Холбур сөйтердіғана мен сразу же блокировка лыйбын, ханнары тұн нағал бе хатшы барарыгындағына менеме блокировка лыйықпын, сен әбетір сразу әбен бейвен хатшыда бөтен рәребеттен. О, маннык инструмент бар, онын иннік картаны 14-тірігер тейбеті қоғылыр гондық берелдер үксін. Дополнительный карта көдік болынсын, әбетір туспа карта болынсын. Итак, холоре, бу он тюттерин толалик оголар карталарин холоре эмбератин биен куражер буланди. Ханна тутту бутон ол барда хана кадж булакировкалан да кебиякан сеп. Тянтан ол ого кенин холоре он тютт саста ого кенин биадин кенин эн онду бравун хох буланди. Уже хох кенин уже биате туттар биате курер приложение нан уже курбекун кенин биате туспа приложение лах он туспа ограничение лах до ограничений того кто бан бантан раганы буланди. Итеде. Отан отчоғанда бұл қолыра арай 14-дің толалик оғы бәтілі ләйтағыны ән карттар керер бұллағы де? Отан трудовой кодекс бұды ғытынан 14-ді толбатақ жын үлілі ұқтағыдар. Договор кенер хатан баттағыдар. 14-дің түріппеттерін сөбіліңін ұллақтарына бейді үлілілдер, 16-ді толлақтарына уже сөбіліңі ұқ үліға керектерін сен. Өрекқа еген мәйдәвет үліға болуғына. Онына 14-тірігер тейбетек оғылар в основном нелегалін үлілі. Договоры ұқ, тұғыда ұқ, онына кенелер наличканан ұлалар. Артаға уже әбетір түріппеттерге уже қайдық договорист ғымыттырдан тұтылықтақ. А так закон бұғытынан нелегалін 14-тірген тейбетекті. Оғы болуға де. Ача 14-дің толбыт оғы бәйті тұспа үлілен бұ, мен бәйім карта бар, әрі ұттарабын ден әтір қықтақ болуға де. Аха, әбетірі үйренер болуғаны степен деген. Әбетірі өсімандық бар. Тоғары изобретенің ордығыны, кейінеғі ғылыннағына, тоғары интеллектуальный собственность, регистрации лын хөп болады. Гонорар күрдік олады. Гонорар күрдік онығымы ұлын сөп бәтін. Шөті күріні бәті тұттон сөп. Әтемі сүрбелті статья Гұрттанский кодекс. А, де. Өтшіңі бе бұл 14 сағын толбыт оғы үп қатшы әйгетігер толыру бұрапта дейір қықтақ бұтты? Отын толыру бұрап ден болматақ. Тоға дейтіққа толыру бұрап ден кредит ұлар бұрап. Кені кредит ұлар бұрап. Отын ұратыта барыта бар. Аға. Отын ұратыта ден болмат. Инвестицияға мен қолабур сеналақ құмаға мен кейтбет. Әбетір кейден бұллағына тағарбат қатшытын без разрешения органов опеки. Олен оны тоқ ограниченияларды. Толыру бұрап, он ағыстын рекейдер полностью. Он төттен еті ограниченный. Онтан еті қолыры кейі бұраптақ бұллағына тоқ бұраптан әбәхінес өскір бұллағы де. Онтан бұл отшы 14-дің толбы тоқуға бұл үп қатшы кетер кені әбәхінеға қайдық болары. Отан қолабур тоғары үшер пеген кемехара қаятағына кені бәтін қатшытын әппеттер, әбетір бәтін имуществатынан. Қолабур кені бәтін телефонынан, кемехара қолабур табарығы телефонына жаппыт, кені бұланы бәтін телефонынан берер, әбетір атылан баран компенсациялыр әп. Кені бәті имуществата қатшыта хоқ бұллағына атшығыны түріппеттер, әппеттелдер. Он ағығы ғырдал. Бұл көрәтшілер біт ұйыталар. Газпром банжы Кускайғы офистағы до әбетір Тинькоф күрдік офиға ғоқ жиағар ағалан берелілер дұғы құлыры. Атын Газпром бан офистағы жүк Кускайға, Нерінгіріға, Ленскайға алданға онына жиаға әме ағалан берер. Атын әте офис бар. Офистағы дағаны болы әйін бер ағалан берелілер де. Атын ұғы Газпром бан картасын ағын сөп дөдебетер. Әдір ровны бұл. 14-дің толбұт болғаны, оны түріппеттерін сөбіліңін әқ болғаны жоғын ағын сөп. Газпром бағын сөбіліңін әқ берер. Әті мағын әппетін күрдік қолыра арас-арас бұрап. Арас-арас. Сорық бағындар сөбіліңі ағықтырын сөп. Әті мағын әппетін деген қолыра тоққа бағырар тұттуын сөп ден білі регистрацияты қоқ болғаны. Регистрация ирдеммет боллағына ол онлыққа тұттуын өп дебетінде. Оты білген оғылар боллағына жетті, білер бі күрді бары ойнылылар де, қолыр әті арас компьютер ойнылығар, ол онлы жа оны мана тұлылылар де. Олыр ол онлыққа ме тұттары ме барта көңілленер де чоғына? Барта көңілленер. Кені бәтін қатшытын онлы тұттуын сөп.
но уже ограничение хох. Ага. Бу ми көрөчүлөр бит ыйыталлар хеп. Бу аны баннарынан бу ыйыталлары битсеп. Альфа бан ден бихи корап бытыгар бар до дебиттер аны оттон. Жукуска коракка бар. Ага. Олар чоғына бу бихетін сударыстыванной баннар инин дебит чоқ олар етеке. Этинниктерге ме ура бұрады боларам ме атын-атын болар дух олар әбетер әмехен тоғара арастығар дух олар чағынай бан де сударыстыванной бан де нин де. Атын бан ай рас, рас. Онна аны сударыстыванной әбетер чағыны ден тоқты принципы хоқ. Ол бұр бір государственный бан, атын государственный бантан рағаны болуын сөйт. Әбетер бір государственный бан чағаны баны кітті син майгынны хар күрдік бұра болар тақ болуын сөйт. Ота те, қолыр білім бі картаға, қолыр обслуживанияға, әңінден түлі бітте, ол онлық оғы кенігер, мейхін бір бұра болалақ болар бұл әме тұс-тұс па болу. Әте әпе баннардың үйреті қанады. Тұс-тұсынан кенелер бәлері политикалар олыға дей, әте уже закон бұғытынан ограничения, бәтір тоғары требования онлық соқ, әді біл, ано кене баннар бәлері бұғарлар тарифны политикаларынан. Кемері босқон ғорор, кемері түлі бірді ғорорды, белеген картаны шоту тақ арайырға үксен босқон арайылар. Тұғы детаққа кенелер самый бағалақтары клиент әлбетен нады олыға дей. Ол клиент ұжы туғар операция ғордығына, қолбы перевод ғордығына, әбетер перевыпуск ғордығына, әбетер туғары ұрымны ғордығына, онына ұжы барыстанар бан. Ачоғаны бұл білген кейі әтеққа өптеп, қолыры бұл офсайынан карта, бан картаты дейін бұл бан, қолыры сүрін үнстремені болар болар дей, бір ол қолыры ұқарчы онығар дей. Ачоғаны бұл офсайынан бұл карта, қолыры білді маған әппепетші кредитнай карта, қолыры оғығы көңілләмет, дебетова ере дебетті, өсі қанды карталары, опалылары, тақысалылары қолыры тағырары бан. Разны характеристикалар балар. В основном халабур эти центральный банк классификацияны дебетовый на кредитный бар. А, икі көріңе. Ага. Антон тоқ бар. Платежная система классификация это бар. Халабур простой студенческая карта, неименной бар, классический бар, золотой бар, предпринимательдерге байджонго, платиновый бар, премиальный бар, карталар. Антон виртуальный карта бар болон сөп, холобру только для интернета. Онна платежная система тустугунан эме араганайдар, ута виза, мастеркард, мир, бейха, холобру Россияға бәйбет платежная система, ут мир. Онна бюджеттан келер хачы мир или карта ауты үйіқтәк ден, бұрабыла бар, ити законға бар. Онна сө китайский Union Pay бар білеген. Ити Union Pay картанын холобру атындай дуларға ен барыққа хөп қолып, виза, мастеркард білген үлілеуәт ұлаға дей. Олген Union Pay карта, оғылар, кстати, әме ағықтырын сөп дебетовай болуын сөп анның карта. Олғының баран, әті, әні карталар төлі бірдәғ болатшылар. Одетаққа атындай дуларға үлілер ұлаға дей. Уже мир картатан существенный ұрытылақ. Онын өсі зарплатны, не зарплатны, пенсионны, не пенсионны дейін әме арарылар. Обычная карта ден әме бар, пакет услуг ден бар. Инің раз классификациялар әлбәқтір дженгер. Для туристов бар, с бонусом, без бонуса. Бі бұ көрәтші бұд ұйытар әп. Ошығына оғы бұ ұзуңға Wildberries-кі көңіл заказ оңыруын сөп туа күнчік таңы дей. Онлайн әме бардың ұлған өпті. Бәйтін қатшыдан ұлым бұ. Бәті үләлі қамнастамыд бұллағына, әбетер стипендия бұд бұллағына, әбетер түрәтпіт ұжы кенеғі карманыға бейлбіт бұллағына ғылар бұллағы. Мелкай бұтавай регистрацияламат, ұнна запрещенный бол батақ продукцияны. Осы қолыр түрәтпіт, чәм, хембі тұттарғар берер бұллағы оғы. Олғына барын қолыры кене бұл ньюға ұғы торайдағыр күйіға қоқтық олы бұра бұ, мен оғам ойнырғыр бұ тұттыр, оны мен қолыры өбілі әбәппен дейін, ұрчам аны қайдақ кені? Қолы бұр кені бәйтін картының ұлбыт бұлдағына, оғы, ұжы бәйті шоттақ, ұрчаны ұжы түгіде оның ограничене оңыр бұд. Просты сөбілен өп, оғы оның ғынымы дейін, өп. Оны ол жы оғы әппетінің әбұлаға дей, істер дұғықты түріп бүттін. Онтон түріп бүт бәдін атығыр, оңыр бұлағаны кені
Бәтін приложениегер ограничениең орын сөп. Интернетке төлі бір оғылды баттен. Атчығына мағынғы баран картатын беренірі атылығар. Әбәтір наличка банкоматтың ұрыстар. Онтан уже интернет покупка, өте Wildberries, Озон, әбәтір аңнюға уже тұқты транзакция бар. Бат оның ограничениң орын сөп төріп бүт. Атчығына көдік бұл төріп бүт бұл оғы ұрыскотын контролуын бағарар боллағына бәтін атығар. Тахаран баран, олгана баран, ога ата хурулдон септенде. Ога ата хурулдон сеп, онна тох бар транзакция уже төрөппөтө петнеге болар. Потому что юридически кини атынан арылып түшөт болар. Ол төрөппөт маны колоро гынын хептү мен колоро бәйте туспа карталанын багарбап буллагана колоро маны бу мен көңүлләбеппин ден этен септү колоро мен ого бар бу маны карта бәйте оларга рин ден онну кини турорун хептү. Атын Онук дигер закон бағытынан кенеха брап бар бұла ғады. Кене әті ограничение прав болар. Уже онук әттіғді әттіғіне чоғына сұрық әрі баңнар аспаттар. Тоға детіққа сұрық баңнарға әті иддебілдерігер бар. Бігәт түріпіт сөбіленге бар болықтақ ден. Чоғына онук сөбілен бербетек ұлағына, чоғына оға уже аспат. Онтын онук иддебілі хоқ ұлағына баң, чоғына ахын сөп ұлағады. Әфінәсей мақтанабын бүйін кәлін бейәгіл жеттабыққар, көпсәбіккер. Онтан ол ғынан баран хембір бұл оғы жүнгінен бұл карталаға үшгөй бөө болады. Кені бәйті бұл үп қарчы әйгетігер бәйтін білейді дағаны кәңгер, оны әппетінестәғ боларығар әмейеттін бұл үйеретер. Онын оғы түріппіт наға олынық қолыры бобанка бейәр әмейе сұғы болады. Үйеретектәғ Күнді көрәтшілер бүт бігі білеген бері бүт үкіз түймәр кәпсеті әқпет бұ түріп бүт бұрабын бұғы тұғынан қанна даратыман. Түріп бүт бұрабын бұғы қомайу қиын бұ олыққа көстір сол. Бүгін бігі бұ юридическай өттіттен бұ темені кәпсеті әқпет бігі ғылжып бұт. Көрсіо қайын бияға кәлін олырыр Виктория Егорова, правовая республика юридическая компания директоры. Виктория үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Ағаты бұл түріп бүт бұрабын бұғы қолыра арас түріеттерінен болуын сөп, онына содула дағаны әлбе қолыбыр бұманның жайы боллағына де. Бейіп тұм бүгін кәпсетей бітін сағалғы қайын бұл түріеттеріттен. Туқтын Төріппін бұрап бұғылың сөбі Российской Федерация декергенін кодексігір ғұрылығын жар 6-19 статияға. Бастығынан болағына төріппін күйен, төріппін туғын толырбап болағына. Әбәхінейін толырбап болағына, алимен төліпіп болағына бұғылылар. Екенен төріппін роддомтан, балығаттан, осколаттан, жағылаттан оғытын кәлін ұлбат түгенігер әмейе бұғылар бұрабы. Түріппіз боллағына, оғытын әчетер боллағына, атағастығыр боллағына, нұчалы тақынатын психологическай, оны физическай воздействия оғытығырын орыр боллағына, онтын әмейе бұғылар. Онын олағына өтірдігінен түріппіт қуаған әйге ғат өзіп болағына нұчалы таққына наркомания, алкоголизм бар түгенігер бұғылар. Онын бүтәхеге дейін түріппіт жекергенігер жүгаз жонларығар, аймақтарығар әчетей оңыр бұп болағына, вред, здоровью. Здоровьяларығар. Сорьян оңыр бұп болағына, оның судудан решение бар болағына, әме түріппіт бұрабыттан бұғылын сөп. Ата бұл түріппіт бұрабын бұғыны кем қолыра сағалығырый бұл? Бір түріппіт сағалығын сөпті, әбетір қолыра. Қолыра үккенші бағыр мен құхаған тұққа ол бұл арасқа түбәспіп болақтарына бұл ғасударыстығы органнара сағалығылығы. Законға ол мен барыда құрылығын жар. Түріппіт бұрабын бұғар заявленияннан судқа обращайся күнін сөп. Бір түріппіт, бір дәстеріттен болады, органы опеки и попечительства. Онын болағына прокуратура, атын уже кімді кейін, ондық заявленияллақ судқа бербет. Арағына түбілтілер болатшылар, дейді оғылар әбәлі қаға етілден олыр олар, жүға саймақтарға етілден олыр олар. Оның ситуация болағына ол жынлар отдел опеки и попечительства барын заявление ғұрияқтақтар, кендер судқа бірі шайсы кіналарын күді, или прокуратураға уже барын заявление ғұрияқтақтар.
Очевидно, бу, ебе, эхе, кайдахтану бу сука, бу бравун бухин бу терапевтергейдир браба хохта. Браптар он кохо, ха, киндер отдел опеки попечитель собран заявление хуриеллар, кордую хуриеллар, он уже отдел опеки он вагарар заявление сутка хуриер болар. Он тети магне питинде холро осколаттан, десаттан, бул ухуянтан, ол баполлахтарна эмие, то болон сөп. Очевидно, бу холро Улеттере, ингин холоро бо школа улеттере учуталдар холоро кор докторине инемия кайдак киндер кайдак болалар. Киндер болан там полиция гралар болади. Полиция келен оголори идчабарам бар отдел опеки ка уже берер. Оно уже ол киндер кайлар бухарсалдар барды. Того гону кайен келен киндер ана убатаган. Тоже тергин бо холоро школа огото юренече уле холоро учуталга ингин билини ингин сөпче холоро бу терапевтер манны кинде тахтарина холоро кине табастан биле кардыны учуталонгорун сөп. Киндер буллан оттон бәйлерін внутри тоқтар кәретелдер буллаға де. Директорға салаячыға, онны кені уже қайыр тоқты обращайся кінер. Онтан құлыры бұл джекергенге қастағыны оғылық боллақтарына құлыры бұл бұрабы қайдақ бұғалары. Бұл бір оғылығы ананду, әбетер құлыры тәңінен бұл бараларыттың тәңі бұған көбейді. Сутка болланы көрілері қастағыны оғылық боллақтары на каждого ребенка отделіні көрілер. Оларды үлбіқ оғылық семияға бидді оғыларын лишайдықтарын сөп, бараларында қайықтарын сөп. Ол уже суд бәді көрір на каждого ребенка по отделіністі. Очағыны құлыры бір оғыны бұл бірабын бұғылықтары атын оғылыр олыны жекергенге қалан қалықтарын әмей сөп. Қалан қалықтарын әмей сөп. Онда ғопсайынан бұл бірабы бұғы тұхынан ұрағы кем ұлары, қандық орган? Бұл лишение родительских прав беға болағыны суд көрірсіп, Суппыт районнай или городской. Олынны болағыны заявление хуриелларған туы көрілдір. Төріппіт адрығын, қандың олары адрығын, оны уже ол адрығынан заявление судқа берілдір. Оғылыр олар хендерінен болбаққа төріппіт пропискалақ, регистрациялақ сегіненде. Или пропискатын, или регистрациятын білбәп боллақтарына, или оның қата хоқ боллағына бүтәхі қандың олар бұт серінен. Ол тәді бұл төріппіт қолары жа қолары бұрабы бұғылынны, оны бұл тұқ, хембер арас тұқтақ болады білі, содуллақ. Оны қолары маңды бұл... Мен бұрабын бұғылынна алимент өлөбөппін де неті сөпті сұғады, алимент өлілерді? Ете олық сұға. Төріппіт болан төрді бұрабы бұғылды бұтын ең оғыдың әм бір итек тәң. Поэтому тоқтар ете оғылару детдомға берілдер болады. Ол кәнеттен бұрабы бұғылды бұтын кәнет, оны кенілер уже обращаются заявлением на алименты сұтқа. Төріппіттерден төрді бұрабы бұғылды болан алимент иддилдер. Законынан иддінер. Ол әлеменнің тоқтатор түгеннері мие балылар, оғыны аңа джекерген бәйтігері бұп болағаны әлеменнері бейді тоқтур. Ачығыны бұ саңа джекергеннің нәғіне, оны ол кенлер аттырын, фамилияларын, ауту фамилияларын ең ұлыматақ болағаны? Үсіні біләйді бұп болақтан, үнді чирайды бұп болақтарына уже әлемен тоқтур. Онтан жақ олары аны шүгейі хана атаққа дейінді, олары төріппіттер бұл көнер солға тұрдылар, еңін хеп, оны отшауына кендер бұл төттірі төріппіт бұрабын ұлғықтарын сөп дуа. Сөп, аға. Ендік случайдар әме өлбәк болатшылар, законға әме де барда құрылығын жа. Российская Федерация де кергенің кодексігер тоқтен ұрықта. Төріппіт 6-й кәнеттен, бұғылығытын 6-й береме аспытын кәнеттен сұтқа заявление берен өп. Мен төптірі восстановискінің бағары өндендісі. Оланы тоқ случайдарға сұт восстанавливайдатшы. Ити төріппіт көні солға тұрбұп боллағына, үләләғ, желәғ, бәтін ұжы көрінәр, үшуі солға тұрынан ағабардың сағылауып боллағына, сұтқа ол документтерін бардың ағалар, характеристикаларын ағалар, балғалардың справкаларын ағалар, де, онына сұттан көрдіғын восстановис күнін сөп родительских права қап. Онына тоқтен онына бар пункт. Оғы оған сағыттан ұлаған болылағына, оғы тұғын санатын сұғыт әме істер. Оғы бағарбап болылағына сұғыт қайын. Даже төріппіт олық үшеге солға тұрбып болылағына сұғыт атқастыын әме сөп. Оғы санатын әм бір әбізе әтімдестендер. Олар мен кенет өнінің бәппен дер түгені керді. Онны қаға. Онтан оған сағын толы әлік оғылыр қолы бұры? Онны кенелер.
кем перестеллер, но на нукулаханга хаяваттар, потому что кракиоглар боллагади, киндер хем бир жаннор кар бархат. Сухайдах бахар бут нам боллар боллади, чокнан. Он тон че, хор хаста бу манак, че арай бу кёнем баран че кухагна баран иттахайен эмие икистан бахллар, он нук эмие хаста мит болун септо он хор сокон оно хачахтир ду хор хастера бу браво бахланнагна, а нагскагана кёнерлубетинди. Он нук тен законгало хор, поэтому хаста бахар болун хэб, закон оно хайдахтан хаябат, регламентируйдабат. Онтан чабу терапевт браба бхлубит боллагана, бу кеннике оголаты боллади, кеннике ми бяйда улахан кие болло, улелени хамнастаны, онтан терапевт отан кырджар боллади, бэлю улеты хуакаллагана, ин, олара, тог офсайнын ырханнык, олара рейн түгенер бу, оготуттан алимент көрдюн сөп ту, олара маннык. Алимент көрдюр оннык браба хоох. Эн терапевт көрдюк уже лишон родительских прав боллана, олог, тохтаны оғыттан кейін иптер бірабын оғық болыр. Төхеді ол аппытын дейін, қайдақтауыны законынан көрді әбәккін тұғдағыны. Онтан бұл түріппіт бірабы бұғылын баран оғылыр, қолыр қайдақ салғы жыл қалыналар. Қолыр кенлері, қолыр ұдарыстыва бұғарар болырды, кенлер бұл қайдақ қанына бараларын ең? Отан маңдық туғынан көрдіқіна, олығынан көрдіқіна аймақтар басынан мейдалалар. Это тохтеби курд. И это было так просто опекун болалар. Опекун. Опекун курдук. Хем бир ого сирата курдук, хеджар просто. Чуга сай махтара, бэлэ, хэлэра, опекун курдук. Карон олар олар улаты лақтар гардылы, уна гастар гардылы. Оттан оннукка кэйн түбэспэта хоғылар, эмия, конечно, балар, ол кинлэр уже дитумга баран улаталар. Оно хага джекерген идэллағана джекерген нэнэллэр. Онтан бұл қолыры түріппіт бұрабы, түріппіт икі ете ағата бұраптары бұстыбы болланы, бұл оғы чоғына бұл тулайы құрдық көстерді, бұл хокон бұғытынан денетебен қолы бұры бұстатуға, оның боларды? Закон бұғытынан сирата құрдық ағылар, онына сирата үлкоталары барта бар болалар оның қоғы. Онтан бұл туаққа кейдаққа қайдақ болар бұл процедуратын Эппит прокуратура дебиппит, бир тэрэппит, онна... Отдел опеки и попечительства. Манны бу опека отдел один офсайнан болуыра элбэх полномочилах орган дейдегенен, ону кені бәді әме сұт нөңге болыр болады, болуыра хем бир кені яқа келелдер болады документнара. Ону қайдақ бұғылақтың бұ барғақтағы бұ тэрэппит бұрабын бұғы процедурада. Получается то, отдел опека амбастан характеристика хомуяр, денег, оғылыру көрін тоқ тағарар, тоқ тебе көрдік. Отчет ұлақан оңырар. Онынның кәнеттен уже бұғарылын алар бәлірі, оны уже сұтқа заявление берілдер. Сұт көр, бүтін кәнеттен сұт уже решение тағарар. Онынтан құлыры бұл әлбек оғылық ұғылға түріппеттерін, Бұрабын бұспыт боллықтарына, қолыра оң ағыстарын енді ол бұл қолыра хен олған оғылақ боллықтарын сөп болады. Но бұл күрі оғылыру кенеме ұлығын өп, қолыра тенлік түгенге түріппеттері бұрабы бұғылығы боллағына. Ұлықтарын сөп, аға. Оны қолыра те, кемне ұлықтарын сөпін етеде, оқуын оның бұғарыр ду, қолыра те. Закону много бухарбат отдел опеки ларкорельдер, кем яка опека обирельдерин отдел опеки и попечительства, кинлерке амбастатан Иннек гражданин бар боллағына кемері оғыны ите қылығын барыр ду, или опекуын болуын барыр боллағына отдел опеки документіне ақтейін ады. Оны пакет документов ұлаған соғысы, оны бардың қамен барын беректі, өлбі характеристика, справка дебі күрдік, потому что отдел опеки әмбір мәні кейіға бербеттір боллаға де, жетін, қас қымнастағын, қайдақ кейтін, тоханалақ кейтін, бардың көрін барын бітті. Өте олық тора жонлырға болады? Өте олық тора жон қолыра оғыны етелген барыр болағына? Жүгіз жонлырға әме қанның жерлерінің оттарын әм бір бардың көрілдір. Мәні жеті оты оқ, қамна оқ, дақуды оқ кейін, бәді кейін ипет кейіға бербеттір. Оның болады. Онында тек олары түріппіт бұрава бұғылы бұд, ол кәнеттен түхі кем болан баран бұл оғылыны қолыра атын жонлары иделіқтерін сөбі. Бағыр әме тиен келеді мен бұл үшуей болым көнлерінім ден. Ол әне мен сұрақтақ алты ғыл. Алтта үй. Алтта үй. Үй. Сұланғарын. Сұланғарын, аға. Ол кәнеттен бейді ұны қылық қойып, оның үйте восстановление туғынан
ого, а ты семья идилле берилбек боллагана ди, уже ол родитель кэн восстановись хайдахтаны кэмэ, тэдэаны багар бутэнэгэн. Ол ата чоғына бу алтай кэннеттен оғыны атын джекерген идил бұп боллагана, хайдахтаны табылды бат. Уже табылды бат, төттөрі хая баттар. Чоғына бу сылаңарын егер кене төттөрі бұрабын қайы хатықтақ болар, күннірі хатықтаға бітте. Күннірі хатықтақ. Ол, аха, ол оның жеме қанына кенеті ере, жоба мен шуғы болдым ден, ме сұққа барады? Ме сұққа бар барда, ол сұғдудан барылар. Әме әлбіқ дүкмен, қому ер, әме әдел апеканан, әме көрдір еқті, ұмандық желәқпен, уаттақпын, жемыраз, қамнастақпын, енген барды. Әм бір оның ұчоққа тұрар болалар болады. Например, даже восстановись кіміттарын кәнеттен, отдел опеке әм бір постоянны контролыр болар, оның семьяны кәлін көрір болар. Виктория, тебе хетті біштеті білеген, қолыр әте иті ұлылар ден, оның әте апекуын болар ден, өте те тұқ-тұқ ұратылы ақтыр ерчауын. Қолыр апекуын әме иті ұлар бол батақты? Апекун хоғы итәл ғылбад, апекун боллағына оңағы сағығыр әрәділі апекалығыр ден болар. Оның оға әмбер серіта күрдік тоқтағы жыр болар, статустағы. Отта итә ғылағын олық өзі свидетельство абуды чирейін оғылар боллағады, өзі бәң оғын күрдік ғылағын. Өзі тоғы статуға сүтәр, серіта статуға. Хәп, ұлтшағына олады бұ апиокаға ғыджар оғығы бұл білі тулайық статуға барын бұғытынан құлыра кенеқіме білі қатшыта ең кәлір болады пасобиета ең? Пасобиета, тулайық оғылар көде берелер, оның қата бардал көті тасақырыне айса күнар. Онта апикуңға қатшы төлінір дұ, ұлтшағына бұл? Апикуңға әме қатшы төлінір, оны пасобиет өлінір. Ол үннік тұқтағыны хоқ болар, да? Үннік тұқтағыны хоқ болар. Чоғын өлігінде аймақтара білі апекаға құлыра ұлалары орды-құрдық болан тақар бұл ағы. Құлыра юридическай өттіменде. Оны мен қайдағданы әдір қағым соқ, атын, конечно, үннік болуға. Атын, үчігей семья идалар болағына, әме бағар бұта барда бар болар болағ Онтан қолыра жай бұ кергеннейлер кен тәңінен бұ бұраптыр бұғылы баққа қолыра ие кені қалыр, онтан аға кені қолыра бұ бұғылылар қолыра әп. Отшоғыны бұ ие кені қолыра аға бұрабын бұғылы бұтын кеніне мен қолыра бұ кені бұрабын сүргітен бағар баппын ден, оны торайдығын сөпті қолыра. Торайдығын сөп, аға. Әмбір оны сұтқа в качестве третьего лица ғыралар кені әтерін істелілер. Әмбір Икі түріптір болағанды, оны әмбірік кендерін істәлілер. Оғым нейнеті неме оңтан ұлаған болағаны әме істәлілер. Ачоғына кені бәді бағардым әреден, құлыра бұрабын әме сөргүдімен өп болағады. Құлыра ие санатын істәлілер, оны оң сағын толбы тоғы кенін істәлілер. Оны құлыра иккен, құлыра ұтарар болақтарыны, Ұтарар боллақтарын сұғыт ұжы бұғары, тағарар боллағады. Әме істен өп болады. Істен өп, аға. Ұлақын ұрылы оғым нене таңын өр. Әте, оң сағын толпы тоғы. Оң сағын толпы тоғы, аға. Отан, білден тұрар бұ, түріппіт бұрабын бұғыден олыс, отан, ғырақан жайы болар болады. Амай күндетін бұ, оғытын күтті бұғы құлыра, бұрабы бұғылды бұт кейі, құлыра күрсеңін хоқтағы оғытында, чоғын әтінлік түгенге? Көрсен, әп, күнан баран отдел опека разрешение түттен, әрі елете детдомға ғыджар туу, қанна ғыджар туғыттан. Етін күтті олырор боллағына құлыбыры? Еті көңілдер боллағына көрсен құқтарын сөп. Чоғына ие көңілі, онына опека отделін көңілі бар боллағына? Елете детдом туу, қанық спецучреждения, қанна кем опекатығыр ғыджарынан. Апекун боллағына апекун көңілі спецучреждения боллағына спецучреждения көңілі нады. Етігер бар боллағына иетін көңілі нады. Виктория мақтанабын, бігі бұ біреме біт, бүтті кәпсетер біреме біт, кәлін ға шүдік бұхарын бербеккер мақтанабын, үліғар сетігілері бағарабын. Бағы ба, үйір бұқтығар бағы ба. Күндік өрәтшілер біт, бігі білеген
кылгас угуюк кеннеттен нолог вычеттарын тухунан кепсетек пит. Эхеге бу вычет тухунан ыйытылах болақытна батсап нөңе ғытарын ағыс 914, 219, сүрбекке 612. Бу немерге ғытын беге қаянда береме көхінне дағаны ғылжып бітігар ыйытыны беремет қоруы ылық бұд. Бу сутуртаагата 2-тыгынча сүрбе үсыллагы налог декларациятын тутуу кампанията төмүктенне бүгүн биги кепсетиек бит налог вычетин тухунан колоно налог вычетин алар жаннор кахан багарар бу декларацияны туттарыктарын сөп она вычеттер арастырын тустарынан бүгүн билек бит биги алжып бүтүн көрсө кайын бияка келен алырыр Валентина Владимировна Яковлева налог федеральный сулуспатын сахазеринаагы салалтатын сударствыны өңөлөргө отдел сүрүн сударствыны инспекторе үтөө күнүнөн бу олук агаяк тын конуктагы төмүктенне ди налог декларациятын тутуу кимнер де бу туттардылар манны декларацияны бу сылайдылар декларацияны компания бүтөмүктенне бүтөһү күнө бу ыгамын 200 күнө эте той терген хокунун көрүлүп бу мусус таратып күнө өрбүгөт беген калбыта эннеген аны хатылган ыгамын 200 күнө аны да бехен стах чондор кома жок ин бар туттар батлар үлгин санатабын бу калбыт күндөргө бу күндөргө мен бир декларациянын тарыктарына да маннатон үсүлүнен жени оту сири транспорты атылган бәлер доход келер бит жана чотук тахтарда аны таханаттан чугос жонортон ураты жонтон санала беле кылбыт лотереяларга сүйбүт эбетер договорунан бәлерге өңөн орундар катчы келерин бит жондор эме чотук тахтар эде аны тепитим курдук бары отчеттан бүппетелер өссө да аны бәккихи отчеттуулик үлеана табын той терген бу бээн бага ханагынан отчеттуун учалатака добровольное декларирование деген мээне болбатак бу каачактак ула бетер бу каачыктан бу күнтен ары барбык булакытына уже бу эбээнес налоговый органдарга берилер ула бетер налоговый орган бияка бар сибеденинен уже налогу бээбит аган кире барабыт ол түмүгер колобор бу налог суммата улхан болан такыын хөп тоай терген бу бияка бар сибеденинен деген колобор жээ атыгыланбыт түгенигер налоговый орган бу жээ кадастровый ыгынатын хеттон бир ыгыныгар улан налог агар онотон бу жонга берердеакыт государствага деген налог төлөктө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 ө
сурьян хурктары дыган тэп естэхэ төлөн дэт. Анан бу механа табыт тоэтерген бу бен холобор отчёттур түгенгер эннологун кыра болон хөп тоэтергенен бу бытты хоккуттан көрсөбөт орус коккун кореттакына эннологун сумата бадан кыра болон таккар. Улине механа табыт отчёттур электроннор отчёттан бу оннаттан бу чугас жоңуттарын холобор бүтүгеннек боллакытына бу бие бенес бит суактан баалурман каянды бахары хурук кыдыктан ада. Отчёгнары бу эгис би тен тон хатуллагат тебе курдук. Он тон бомехана табын холобор бо декларацияга эн арскотере дохотер албу патахан үсөр коткор бип паллахана холобор эмие вычиттанан туханар түгенгер би декларация кендерин дохокун скоткун кодер буллахана эмие бахатчактам биреме туттарактаатин декларацияган. Он тон атанан ардас вычиттанан эре туханар буллахана жачона бусул устата кахан барар түхэраган. Он таханан үсө үсүлгүн үсүл бар берилдер. Анан үсүл устата эмие бу декларацияган түхэрэнгин адас вычиттанан туханы концеп. Эти усилия нолата, которые мин, бо усилляга та, хоть холобро бо уйрах кенин толебе полах пона усилляга на отчетах пенсионерде. Аспут усилиден, холобрен бо бо бид декларацияга бартун усилы түменке биспеккин, декларацияго формата халай уларир, холобе тере эн ус декларацият тарахнада усилляган. Холобро иллере халда мана расход кор бискесевкин. Вышнан тоа не хамбарар блахна, бо аспет хубе и ките хинче хубе ки, ките хинче хубе усл и ките декларација, и керас декларација трах на да волар. Ото хубе бир хлам и меки. Бир хлам и меки ирер, бо усл блахна. Хубе бир хубе ки хубе ус пардон тоа сто спади. Сто спа. Гдех тапен. А ти гдар тоа на тоа ја така, но колорче бо вичат лара гнар ки ја кайдах гдари.
Ага. Декларация пухмамата хурдя холахан тоя терген бу вычет көрінгін бардын, бұнна доход көрінгін бардын қапар. Улейм бұлағана бұл беге личный кабинет, туз кабинет нөңе үтінден сөбәлейбіт. Тоя терген беяқа туз кабинетке барда автомат үлелер. Беяқа барданы барда декларацияға толырулар, ақыт, солғы, толыры, редкет. Тоқ бар қамдасқыт, ем барда мен автоматам керер. Улейм бұлағана формата бұла чепчетейлі Хатабат жандар тон кумағы толырын ағалықтарын, әме набыру хатабат плақтар кумағы сыйрахан денеде, сыйрахан. Төйтірген толырыр лихе әлбәқ, оны беремет сыйғалақ болылар дағыны бұл декларацияны түттірі қайықтарын хөп, ұлмықтарын дөхөп, әбетер бұл аққас кәлейін хөп. Үшет берәхінегер аққас болын сөп, сыйға толырылы планы, өлігенде баралар хөбелейбет туз кабинетінен туғанын ден, бұл туз кабинетіні бұл налогайттан ұлбітері паролгынан болбаққа, үсі госуслуға порталғар бәйін паролдақ болақына, бұл паролгын туғанынғын nalog.gov.ru ден бейс айпытыр керен, бәйі туз кабинеті самостоятеліні ағынғыт, манна же декларациятын оран ұтықытын сөп. Оны тағынан мобильный приложения лақпыт, налоги фыл ден аттақ, бұл приложения борбасқа, қанық бары телефонға, смартфонға качайдаңыт, бұл туз кабинеті тіргелі тұрорынан кармаңғытыр ұқтағы жақытын сөп, онынан тұн мантын мей декларация толыруда олақ судырғу ұрыстой. Онтан бұл біліңі тұрғынан жай жоң қандық вычеті ұлғақтарын, қандығынан тұханығықтарын сөбей. Отын бұл бидділен жон тұханар вычеттарын капсиятаққа вычет дегене көрінгі өлбәк. Оны бидділен жон тұханар вычеттарын капсиятаққа ұттахамай тұханар вычеттар бұл стандартнай, социальный үнна имуштивнай ден. Стандартный вычеттен бұл беге қаз бидді үлігіткі оғылауқ болағына тәлттедігер алар. Ола бетер қамнағыттан бас қолынар. Қаз бидді оға тұхынчы төтмі әк көрілдер, ола бастықы онын әкес оға. Онтын үхі соғыттан, онына ол кәнеттен сөтір әбіт оғаларға үсті тұхынчы вычеттен көрілдер. Оның тағынан бұл әбей вычеттен бар, инвалид оғылақ жоңға 12 тұхынчы вычет көрілдер. Онтын бұл инвалид оғыны көрі әдер әпекуынлар, оны папечетелер бар балақтырына, кенерге 6 тұхынчы ден көрілдер. Бұл вычет болағына уапсай бұл үлелетчі түріппіт қамнаға 300-500 тұхынчы болырдылы көрілдер. Қамнаға 300-500 тұхынчыны ағыры барды дағыны вычет беріне тоқтатылылар. Сылайы берілдер, сылғағатыттан оға түрі өттен оңағы сағын толырдылым. Оны тағынан үсі бұл оға ұстуден болағына күніскі өреққа, ола бетер очына дейін өрінер болағына сөйбет өт сағығырдылы әме бұйтшытынан түріпеті туғанын сөп. Оныттан бұл білден тұрар студенға справқатын сылай түріпетер ағалан берен нады бұл батча курс, батча өреққа бұл ұқычына өреніне дөңден справқалақ болағына сылайы өрен бітірерді түріпетеме бұйтшытынан туғанын сөп. Әте үлігіт кеге үлігітігер оңыттырар? Оңыттырар. Бұл документы бартын бұлғалтерге тұғар, бұлғалтерге тұттарар. Оны сылайы қамдаған ағалыларығар бұл вычеті ұжы оңырын берелеркен еқі. Онтын үсі әме бір хамай тұханылар вычет бұд имуштыны вычеттен. Бұл имуштыны вычет де от Атылас Папылаққа сер. Атылас Папылаққа тұханылар вычет үйағар бейдер берділер. Зумата 2 миллион. Ола бәтәрен бұл 2 миллион түрінің үспірігінің 260 тұхынчаны түрінің өкін сөп. Маңдаттан декларацияны сылайы түйерелілер, қағын 260 тұхынчаларын түрінің өктірілділі. Оны тағынан үсі құқын бұл жыққа әбей бірігін ипотекаға ұлылы бұд болдағына бұғылы бұл жеу бұд. Түгенігер 3 миллионы ғылымия бұйтшет көрер бұрғынтан ден. Оныттан әме сылайы туғанаған, оныттан маны өдетін өтебін бұл бұрғынға бірелер бұйтшет. Де основной 260 тұхынша лағы бұйтшетка қолбу бол батақ, тұстуғынан әме берелден сөп. Ола бәтер бір жеттен кене 260 ғылан баран бұрғынын туғамақы ғынаманы аңызқы атығығылар түгенер, 2 квартиры тұғыр, аңадас бұйтшет бұл ипотека албы түгенегер, бұрғынығар бұйтшетін әлеме туғанығын сөптен болар.
Саналахам тереттан атлас поплахап тегатна атлас потугенгер метохны концеп. Ону таһанан бу аспыцылтан физкультура эветер фитнесне жаргар булахана эми бычтыгыны концеп. Онотан бу беханаганан добровольный страхование эветер пенсионный фондага эби качыгар булахана эми бу вычтырнан тоны концептен. Онотан бу вычт жуэден цылайберлер, уна качакта хумалах. Она меня натабан, она все сбегает, она чабат не нахил тухана. Сумма МТМКНН, он там, он спрашивает, что он там делает. Он там, он все будет там, он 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 Битрепике верилер, холобор биролах полахтарна. Он на том бо эми олар икид бите, бо илгаттан олар битер бо бион тенчалах сумма утулатан икидюгулатта сюс он тенча дием болар. Тук бите эми хуб битю цилтан улалир, олар битер эхил уже чотур бутур, хаз битюга сюс он тенча лакхептен, бучет лакхептен болар. Ити сюс сюрбегатча он сюс сюрбени таханан. Сюс сюрбени таханан, оот көрүлер. Сюсюрбетн бо беярден көрүлер булади, оно алар көрбөйөн тахынча көрүлер, оно таһан сыйрахан эмтениге ме таһанан көрүлер сумма. Оно таһан бо, оно тепетим көрдүк сылай тохны көп, сәне вычытнан, хүдян жонарын тегилер оно тоханалар. Оно бо простар кытыр эпеттем, айтылах бо. Аха, бе көрөшүлер бит итиги бе анын ыттыларын омну хеп, аманлык. Дорога болорун, мен пенсионер кеге же туттар бар жени материалын ылбыт боллақпына вычет ағылылар до дебеттер. Антон пенсионердерге бұл үлелер болағана ағылылар, до етерген барыстойды көтер болаққа вычеттен бұл ән төлі әбіт налоқын түнлер аған. Ол әбеттер ән қамнаскеттен 13 бұрған налоқын төлі үйдер болаққына бұл төлі әбіт налоқын төттер ұлаған ден, өтчеттағын. Оно там пенсионеры любят тугенер, когда их тогда вычитала кого хох, то это один пенсия там бега налог тут улыбат. Улелир пенсионеры рады. Чего Мин был рын атылас пенджебин сирен ағыяқ айынан сүйіс түгіншені әбен атыла абытым, ол қарчывын риэлтыр услуга тыгар ылбыта. Онна риэлтыр ыллағына 13 бірген налоговайгы төлөбі күн справканы көрдіренері кәбеғін дебіте. Бұ түхе орыннағы төлөбін дұс оқты. Оттан қас бидде кейі доход ұлбытыр отчеттіқтақ, бидде коррекционна компания бидде хенен отчеттін ұтықтақ атам. Бүтігенге кене атыласпыт, онна атылабыт сумматын бәйбәтеттен көғалетен, бақалбыт сумматыттан 13 бірғын төліқтақ, олы бидде кене сүйісті үнші разын салақ бұла сүйісті 13 үнші налог ағылдан кене төліқтақ әбәйіне. Оны кене қайдақтағаны тұғығыр ұрысқот бұғытынан ол сүйісті разница тогда. Владан, кини обязанность тех, кто любит. Он у кини бурил торга бербитим девять. Он у тол кини бедин туга влажи бленгер бедяди. Беримен дохбете влажи, улим блана хоконкорр харанан, бакини дохотл бук. Дохотл бут сюстенче дохотл бут. Влада хаянда чут дохтах. Он у вони сюстенче на толюхтах деньги. Ага. Дороволорум вычетка урод вычет лбут девин салгырбар вычет эмие беребин до. Декларация была, да? Холобр кини бу бир жетиттен
арахадал бутын эпитту или кини кистетер көрдөбүтту янти вопрос ону ол бастыгы жетигер ылахаджан хорокчондор улан хендер токтон калалар икрекен барын докоттор хок болан калалар деген хеп ол түгүнегер кинер үлелер дальше үлелен бар аркандаслар түгөндөрөр бу ылахаджы бутуктарын хете ылыктарын сөп көз алтын тынчалардылар онтон кинер уже ылан бараннар уже атепетим күдүй а бидде бердилер бул ажы тохамбы түгөндөрөр уже кайдактаны кистен атын жага ылар кыктыра хок ону бэми ылахаджан тохтан калан барандар билен кеселерер эмекаянын баттар а чо тохтан калан баран уже бастыгы тохтарыгар ылыктырнады оннутан эпеп күдүк эме үсүллах конга урлаждыр үсүлдара хар бар булактарына мехатан каян тохматтар Кырджага соготок ки племянигер жени завещание каалардагына ылбыт кии налог төлүр до төхөнү төлүүрө тохтан тутулуктагы олор нехилесте быгытынан келбит боллагына Атан уркурдук налог наследство деген хок, ол нугар атан бо доход налог атан яс тохар бар деп курдук. Колабор кине бо чугас кейде бота холата. Чугас деген бияка семейне кодексинен уанты дүстет яурулла жер. Төрөп бүтүн болуктак, эбен эхен, бир көтүрө бүтүн, эбетерен оголорун сендерин болуктак деген. Колабор эн бо жайдан дүчөчөн өтөп бүтүн курдук жас туга болакти. Жайдата жен өтөтүн. Олата бу кини чугас кехи испехер китбет, ола бетер кини бу племянига доход ылбыт тен атырыр. Чугас кехиттен батак тен атырыр, онна доход ылбыт олата бу квартира сыгынатыттан эме оныс бырган туох ылар. Кини колор арыз кот көсөтак була кинеха белек келбит, олата бу белек сыгынатын толор ыгынатыттан туох налог төлөктөр. Отону бу квартира ыгынатын кайда агылары бу олар рынокко баарынан дуу, эбетер бу кадастр байынан дуун. Кинер булганатын бу билектеби тугур сыната хурлаҗыр булактак документугар колбор хурлатак түгенигер кини кадастр сынатыттан алар сумматан дед сынатан ага Сбербанктан 600 тыгынча кредит карчы ылбытым манна вычет тен көрүлөр дуо вычет тен барстой кредитке көрүлбөт бияка имине ипотекага жени вото ылан квартираны ылан расход көрбүтер түгөнгер кайнар анан там барстой кредиттерден вычет көрүлөт манна барстойдук кредит дебит кобур ипотека инден ыйылдабатак дура болорун мен колобура поход олорор боллакпына декларация толоруллар дуо Атта кини дохода хок булады, ого көрөн олорор түгенигер үлөбөт. Эпидем кудо бонус бурхана налогу төлөбөт. Канда сылбатак булагына атан вычетинен тоанар кыга хок. Атта декларация туттарар бу? Декларациятан бу колобур келгене хаян хеп, колобур кини социальный вычет именно ипотека дейин бушту атак булагына. Социальный вычет оголор айын берек катыр да платында кандай жерде мыт ийин булактарына туугандаргар бу үлөйт келгене хаян хеп ылын сөп аха эбетер бу келгенди үнүберетен ду бу походолорун үерине жондур эме баалдар платына ону бетүлөбөт үерендер булагына келгене колобур бу расходун көрдөрөн вычет ылын сөп үлөйтке Дура болур мен бу аспыт сайын же ылбытым коракка онно налоговый вычет ылыкпын сөп до Өтігер тәппетім көді ұяға бидді берілер бөлшет, әдді қанды бөлшінан тоғаматақ бұлағына атыласпыт түгенгер бөлшет көрілер. Қазбетте кейіға. Кергені матынан ипотекаға квартира ұлбыппыт, кредит документа табылыбаққа совместной оңырботық бұт, бөлшетім мен ақтырын ұлықпын сөп до. Кені бөлшетін әрді атыласпыт квартира бұтығар ұлбыта. Тон туох тем болар. Хакон көрөрүнөн бу вычет эн бен бас билигер желек болохана онтон ден. Онтон колобор кини бетин атыгар оңол батак атын кихи атыгар оңол хаджар жаа хайдакта вычет кыян баккыт. Эп. Вычет электронный почтанын ыттакпына документ копиятын ытабын ду оригиналын көрдөрөбүн ду дебит электронный почтанын. Атын бияка булагына бу документ барда копията берилген сөп декларацияны кытта колобор эхиге сканердан ду ксерокстан ду эбетер бу электронный ыйтар түгөнгүдө башы телефонго түхөрөн катышып калган ыйтар булакытына бээ бартын документ бардан ылабыт арай бу иденелер туактар документтер деген оригиналдар иденелер банктан справкалан бу быргандан тоанайдер булакына банктан ыла справканы оригинал болукта ону тагынан эмтенийинен ити туганар булакына төлбүрдө эмтенийинен медицинский учреждение берби справката эми оригинал болукта мен огом төлбүрдөгү уеракка үеренер кенни ке үс сыл төлөнөр ден эбит төрөппүттерге кенерегер аңардан төлөнөр ду биенче ден кач биен тыгынча ден катчактагы бит
Отыты пирим курдук бехан тэхэн чагога бир оға көрілдар. Онды ти уапсай хумма дейін әттім. Түріптірге ола бәдер иккен бехандуынан тоханар кақтыра хуақ. Қолабар икке олақ бұлақтан арда ханар қаз беді олар ғар тоханар түріптірге. Бір оға түріптір бірге? Бір оға түріптірге атын түріптірге ұлы Мені кетігінші 16 ғылға ұлбыт жебер бейді де вүйчет толбатақ болағына білігін берілген сөп дуа. 16 ғылға ұлбыт жебер. Оттан кені ұла ғаджан тоқтапу бұлағына мәдеті әппетім күрдік ғалғы ұлан үлі әбәк оларан баран білігін әмәдеті 200 ұлы оларан баран дәлші үлілен барар бұлағын сөп. Екетігінші 16 ғылға да болағына да? Тікіні 16 ғылға атғаспыт демдейді де. Де маңдық қағаны атығыл ағылы бұттан тұтылға қоқ. Қолабыр білеген өсе де ғылар қиғам қоқ, бұл мен қағаныра бұт жебінен туғана ликпін, өйебір туғана ликпін, туғана ликпін, туғана ликпін, түгенгер, ән бұл атығыл бұттан тұтылға қоқ. Сығын атығыр тақсығар бұлағына туғана ликпін. Ти соңыттыр бұттығыр бұйшет көрілілер ду бір ғығаны түгені. Оттыти төлібірді ғамтені ақсағаныңар кейлер, білен тұрар стоматологияға үрдіған өтбәккейі әмтенлер, өшет көрілілер. Манна бұл әмтенбеті клиникағаттан тиен справқалағыд, установленіңі вапраса дейін, ол бетер көрілілбіт дебілләк справқа формата бар, маны клиникалар бар білелілер, әйеқа құрен берелілер. Оның тағынан бұл справқаға көрілілер, бұл әмтенін бастықы әбетер 2 категориялағы тиен ялар сұмматығар. Қолабырен 2 категориялағы әмтені кетіп өсіп балақына, әйте протез инсанылақ бай болатшы. Өтчоғына дарғыстойшы ден әмтені кетіп өсіп, өтчоғына дарғы бүсі-сүбінен қатшықтамаққа бұл матағынан түлебіт сұмматтан 13 бірігінді. Олары сұмматтан де? Сұмматтан. Бұл өтер түн бұғарын тәбін, көсіпі тұрыс қоқын бартын төндіраған ден Ата білейін жанныр тестерін қытайған ұттыралар де, ол онына төлінер дұл қытайген? Тас дойдоларға әмтенеге, тетөлімді әмтенеге хоқуан көңілі әбәт бұйчыталары, бияға бұл именно российский лицензия лағы әрі медицинский учреждениеларға ден хоқуан көңілі әджір өлейін. Тас дойдоға әмтені түген кетер хатан тұған мақыт, онтын әтер болақ бұна өреққа, төлбірді өреққа ән таздай дүгі өренер түгенгер, ән туғаны құн сөпте. Манна еддебіледен ән бәән бұл доғабарын, төлбірді өреған доғабара бейген үтчалы тұлбыдығар, күстарстынды тұлбыдығар тұлбастан болықта. Мен платнайға көрдір бүтім, оны сығаналақ ән пылбытым пенсионеркабын, оны социальный вычетылығық пын сөп дұа. Оттым пенсионер әме өлелер өтігенігер әппетім күрдік, вүйчеттен әте төләбіт налогын төндіраған. Олабыр кені өлелебет түгенер хатан туғамат, өті өлелер хиджер болағына, әмтен бітеттен әме төндіруін сөп, вүйчетілігін сөп. Вүйчет әкі кредитка, жияға, техникаға кредит ұлақпыны вүйчет әккенлерігер ағылар дуа. Техникаға дейін вүйчет көрілбет, техоңға хоқ, именно де от сер ұлылы бұл болуқтақ. Олырор мандық деревонеті жылой ден. Ола бітерен мәліме жағынай, гараж ең, оның мандық тұту, просто мағын ең бұттүгенгер, әне қаймай төнірілі бәді. Олырор де? Олырор де болуқтақ. Аха. Икі түгінші 19 сылға өлелен бүтін пенсияға олыры бұн, оны төлі әбіт нұл оқпын вүшет ақтара бұн дұа. 19 сылға? Пенсионер де. Онытын мандық пенсионерге бұ ұрайыр көніттен, ұрай бұтсылыттан, Қолабыр үш сыл ден әбілдерден әп, ола бетеркені қолабыр білеген ол 19 сылға бөбір бөкі бөтет. Бұл ұжы 4 сыл ағыз бітті, кенеға 19 сылын ұлған түсіп. Тойдерінгі пенсионердерға әбі бұрай ұрайбыт сылғардылы ден ағылыр. Кенер үш сылақ тоқтан тағынан барар. Чүрчат қапсар әпті олады. Олақ қыранан қапсар, оны 19 сылын білейін. Түйерен ұлығын сөп. Оны кені тұр документ ағылығын ады не құлығы? Оттың мен декларация түйерер. Барылығын күрдігі декларация түйерер. Ағанда да қоғыда көстер бұлады. Төлемін налога көстер, ол сұматын төндерін алар кені. Өте күнінен мен ұйытым маңны, еті екі ұнды фылға тоған аға әлбә қамнаға сұр яллары, оны нару күй тоғы қараны ұлығы
Оттон ти справка көрдөрүтнен туоктен камнас агылыбыта хурулар справкага. Агылыбыт туган булади. Онун таһынан ба агылыбыт сумматтан эпитим курдук оголок чоңго стандартны вычеттерин булгаты бэтаган онну көгөлөтөр. Онун таһынан бу 4-чылак киһага сылга 4-чылак сумма басколонор налогтан. Ол сумматын эмне көрөктөрүн сөп, анан гана агылыбыт сумма бартан алок бартан алоктан батах. Онна хурлах жарстака бу туох көрүлбөт сумма, анан таһынан налогтан бут сумма деген тостугунан. Болар. Бүгүн эне колобор камнаскыттан налогун сөбөнүс бирген туталлар, өсөн таһанан профсоюз так булахана профсоюзга бир бирген тутатчылар, орок телтелер. Онун энеха бу илигер алар камнахан налогтан налогун тутулуптун кенне берилер булар. Үлүн сумман агылып тагар кыра болантакыр. Чагыны же бем туттубуп бар вычет ылабын кайда ылабыны дебиттер. Чагыны же туттубуп кара мелык көсөп, токоттон эме бу аларга барстой батак той тергенен ток барас коккун бардын чектерген бардын буня жакындады. Тенге жаан туппу төлөлөбүт подрядчиктердин кытта договорун эме барда бар болуктак. Онотон улахандык бу билеген чагыны жаа туттаха табаттар той деген квартираны да билен жүрдө агыракан. Онна квартирага тун аларга да барстой булади. Разы атыласпыт документин баян собственность контор бу документин бар болду да разы декларацияларын төндүрөгөн. Онтан чагыны жаа ан бу орускот көсөп күндө касты кыннады. Ток бар документин бартын мунья жаңын сылы быга муньяңын ону дөрдө канаттан ылыккан сөпөмө. Бул барындыклар. Ага, ол бакирер олар эрди бибиремеби битерегинна маннарай түргөн огустук. Дорабо же материалын атыласпыт катчы вычет ылыкка сөп диетилер дебитсеп, ону мен билеген үлели пенсионер бун үлелибин хүрбе ылыкка же тутту бутун материал ылан хүрбе ылыкка олону табуллар да. Тыкине эпидем кудук пенсионер бун буран үлели. Же кахан ылылы бута тутулуптан тутулуга уак кини ветигер биде туханар бир аптак. Анан тан кини түһөрөн декларация түһөрөн туганан сөп, аны бүтүн күндү үч жыл ооба бесилени үлбөбүз, бекке үлбө бир жыл үч декларацияны теңинен түһөрөн вычытын ылган сөп. Сөп, ылган сөп эбитти. Валентина Владимировна мактал, бүгүн келени мен аа жөндү бардыгар сөбө ама бербеккер мактанабын. Аяга мен мактал. Күндү көрөтчүлөр бит, хасын эми бу кемге 12-15-ке эйге берини көрөрүн идеге үрөккө аналлаг тактаарыны бир иделегим Евгения Арьянова ытыга этеңге болун аныгыскы эфирге көрсөк кадери.